Flo. Ah bah oui, mais on te cherchait partout. Je suis tombée. Allez, dépêche-toi. Oui, ça continue. C'est pas fini. Mais non, ce n'est pas fini. Attends-moi alors. Allez, cours, Je suis cours. trempée, Bark. Tu t'essuieras. Laisse tomber ta chute. Vite. Dans notre cours d'eau appelé la Vifile naissent des mots qui, de sources en torrents, de rivières en fleuves, s'écoulent et roulent au gré du temps. Ces mots renferment précieusement des histoires extraordinaires. Connaissez-vous l'histoire de l'eau de lune? Non. Faut-il encore me présenter? Je m'appelle Toui. Je suis un lutin erudite et je mesure 80 centimètres bien comptés. J'habite le village de Haute-Colline, dans une maison bâtie autour d'un chêne dont l'épais feuillage sert de toit. Ce matin-là, assis sur l'immense chaise du salon, je lisais le journal de féerie. Je mourais de soif car, en ce jour d'été, la canicule sévissait. Les rayons du soleil mordaient mes doigts de pied, rôtissaient mes cheveux et me cognaient la tête. Je fondais comme un glaçon et brûlais d'envie d'éteindre ce brasier, plus terrible qu'un feu de cheminée. Dans un accès de colère, je bondis de ma chaise et, par la fenêtre, m'adressai au responsable de cette terrifiante chaleur. Ô soleil, arrête immédiatement de nous chauffer les oreilles. L'astre solaire repoussa les quelques nuages de brume qui obstruaient sa vue et dit « Qui me parle? C'est moi, Toui !» Que veux-tu? me demanda-t-il tout en me fixant de son air bonasse. Cher soleil, regarde, l'eau de notre cours d'eau est au plus bas de son niveau. Plus rien ne vit, ni les poissons, ni les mots. Tu nous incendies, tu nous carbonises, ta chaleur nous étouffe, nous accable, nous écrase, nous assèche. En quelques mots, tu nous chauffes les oreilles. Mon attaque fit mouche. L'orgueilleux soleil, troublé par ma franchise, retira sa paire de lunettes noires et me toisa du regard. Je vois, petit bonhomme. Mais l'été reste ma saison préférée. En conséquence, je n'y peux rien. Messire Soleil chaussa à nouveau ses lunettes noires, roula le long de la ligne d'horizon, ouvrit une porte dans un coin du ciel et disparut peu à peu dans sa chambre pour gagner son lit. Bonne nuit, Fis-je exaspéré. un peu de fraîcheur ne fera de mal à personne. J'essuyai mon front dégoulinant de sueur et écoutai le maigre filet de notre cours d'eau, en espérant y entendre une solution. Fort heureusement, dans notre village de Haute-Colline, la magie existe, toujours tapie dans les sous-bois de rousses forêts. Décidé à mettre un terme à cette oppressante canicule, je grimpai au sommet d'un chêne vénérable, un mot-chêne dans toute sa splendeur, avec ses feuilles de papier et ses mots suspendus. Et je m'adressai à l'astre blanc qui partage le ciel avec notre soleil, la froide et belle Dame Lune. Ohé, Dame Lune. Ouhou, Dame Lune. Dame Lune. Entre chien et loup, Dame Lune fit une magistrale apparition par la porte céleste, située à l'opposé de l'antre du soleil. D'une élégance irréprochable et d'une grâce infinie, la déesse lunaire avait revêtu sa longue robe de soie blanche, prolongée d'une traîne en mousseline, au bout de laquelle dansaient de jeunes et non moins ravissantes étoiles colorées. Elle posa ses yeux de biche sur mon humble personne et demanda de sa voix ensorceleuse. Qui vient à mon balcon m'offrir une chanson. Une chanson? Fis-je surpris. Je m'appelle Toui et je veux simplement vous parler. Elle soupira en agitant nerveusement un éventail devant son visage rond et blanc. Si tu veux me parler, il faut me séduire. Seule une chanson me fera défaillir. Chante pour moi. Chanter? Chanter? En êtes-vous certaine? Oui, je le veux. Sans me troubler, je répliquai. Chère Dame Lune, je vous assure que je chante comme une casserole. Si vous aimez les casseroles, vous ne serez point déçus. Je m'exécute sur le champ et je vais vous improviser un petit impromptu. Dame Lune frappa dans ses délicates mains argentées.
Mesdemoiselles les étoiles, rassemblez-vous, car on vient chanter une aubade sous notre balcon. Chère Toui, nous t'écoutons. Telle une diva, j'allais me produire devant le public le plus majestueux et le plus exigeant qu'un artiste puisse rencontrer. Ma prestation devait donc être excellente, et je me chauffais la voix pour atteindre le contre-ut. Oui, les Erdruttel avaient en effet une capacité naturelle à monter très haut dans les aigus, ce qui donnait un chant haut perché que j'annonçais modestement. Petite chanson pour Dame Lune. 1, 2, 1, 2, 3. Oh, Toui, je m'appelle Toui. Je chante sous la lune, je chante sous la lune. Oh, Toui, je suis tout Toui. À vos mots, douce lune, à vos mots, douce lune. Oh oui. Ah, ah, ah. Les mots que nous pêchons font comme les poissons, des bulles et des ronds, mais bientôt s'en iront, car le soleil les grille. Oh, Toui, je m'appelle Toui. Je chante sous la lune, je chante sous la lune. Oh, Toui, je suis tout Toui. À vos mots, douce lune, à vos mots, douce lune. Oh oui. Ah, ah. Ah, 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 ah. Tous les mots s'éparpillent, dans l'eau chaude ils frétillent, car le soleil les grille, comme un plat de lentilles, sous ses dents ils croustillent. Et voilà. Soufflai-je en saluant de la tête à plusieurs reprises comme un chanteur à succès, fier de sa prestation. Les yeux écarquillés, les étoiles et l'élégante dame me regardaient bouche bée. Enfin, Dame Lune esquissa un sourire de soulagement et de satisfaction, C'est une jolie chanson. fit-elle en battant de ses longs cils. Un peu particulière, certes, mais il faut bien vivre avec son temps. Mon chant, il a plu? Lui demandai-je. S'il a plu, c'était un déluge. Répondit-elle. Tu m'as agréablement surprise, et je n'ai qu'une parole. Alors, que puis-je pour toi? Raconte. Voilà, votre voisin, le roi Soleil, nous importune, et nos rêves s'évaporent. Ses rayons nous enflamment, notre cours d'eau, la vie file, est à sec. Bientôt, plus rien ne coulera, ni poisson, ni mots. Il faut que tu le lui dises. Me conseilla-t-elle. Mais il refuse de m'écouter, il ne veut rien savoir. Ah, l'entêté. Il ne changera donc jamais. Oh, dame céleste, quel remède préconisez-vous? Tandis qu'autour d'elle, les étoiles babillaient sans aucune retenue, Dame Lune réfléchit un court instant, puis avec un éclair de malice dans le regard, elle me dit « Cher Toui, apporte la plus grande marmite que tu puisses trouver dans ton village et installe-la sous mes rayons. J'y déverserai alors de l'eau de lune avec quelques poussières d'étoiles. Allez, dépêche-toi. » De l'eau? De l'eau de lune et de la poussière d'étoiles? Oui, vite, le temps presse. Je t'accompagne. Sans autre explication, elle tendit gracieusement son bras, m'invita à sauter de la cime du Moshène et à m'asseoir dans le creux de sa main blanche et lumineuse. Enfin, elle me déposa juste devant chez moi.
Oh, merci, Dame Lune. Dépêche-toi. Les étoiles commencent à s'impatienter. Je dénichai une immense marmite, capable à elle seule de nourrir tout le village de Haute-Colline. Je la plaçai sous les rayons et je m'assis. Dame Lune me fit un clin d'œil. Préviens-moi quand le soleil se lève. J'observais donc le ciel, je contemplais les étoiles, je comptais les moutons. En fait, je bouillonnais. Pendant ce temps, tout en chantonnant, la dame des nuits versa dans la marmite un liquide transparent et limpide en fredonnant. Pour qui le mérite, un peu d'eau de lune dans une marmite fera sa fortune. Pour la canicule, un peu d'eau de lune sur le feu qui brûle fera l'infortune. Puis, elle assaisonna le tout d'une pincée de poussière d'étoiles. À présent, allume un grand feu, bonne chance, bonne chance, bonne chance. Dit-elle avant de regagner sa chambre. J'allumai donc un immense feu et plaçai dessus la marmite remplie à ras-bord. Le liquide en ébullition forma peu à peu de gros nuages qui s'élevèrent et vinrent se stabiliser devant la porte du soleil. À son réveil, l'astre du jour se vit encerclé d'une épaisse brume bleuâtre. D'un air méprisant, il ôta ses lunettes noires et s'écria « Nom d'une pipe! Qui a osé déposer des nuages sur mon paillasson? C'est moi! » hurlai-je de toutes mes forces. Toi, le vermisseau? Rageait-il. Oh! Et tu espères que tes nuages m'empêcheront de régner, moi, le roi soleil? Jamais le roi ne meurt. Chauffé à blanc par cet affront, le soleil sortit de sa poche une paire de gants de boxe qu'il enfila au bout de 2 bras dorés, impressionnants et musclés. Ricana-t-il de toute sa rondeur. Sache que le soleil frappe toujours le premier. J'ai brillé de tout temps sur le ring du ciel. Oui. Combien d'insolations me doit-on? Combien de fièvre? Combien de brûlures? Combien d'incendies? On ne les compte plus. Partout où je passe, je suis craint et vénéré. Pour moi, les cœurs s'enflamment. Et ce n'est pas pour rien qu'on m'a proposé le zénith. À nous deux, sombres nuages. Et uppercut. Je vais vous sonner, vous raisonner, vous mettre KO. Crochet du droit. Oh, mais je vous en prie, ne les frappez pas trop fort. Soyez doux. En le suppliant, je voulais obtenir une réaction contraire, et ma tactique fut une réussite, car l'astre orgueilleux et belliqueux se mit à boxer plus fort encore. Et prends ça, maudit nuage. Uppercut et crochet du droit. Uppercut et crochet du droit. Uppercut et crochet du droit. Et vlan, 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 Il cognait tellement fort qu'à chaque coup, il perçait l'épaisse couche nuageuse. Soudain, je reçus une goutte d'eau sur le front, puis 2, puis 3. La pluie se mit à tomber et se mêla à la terre craquelée. Par sauts entiers, l'eau se déversa des nuages crevés et comme un torrent vint rejoindre le mince filet de notre cours d'eau, la Vifile, qui reprenait enfin vie. Il gonflait à vue d'œil et débordait de joie, de poissons et de mots. Plus le soleil boxeur frappait, plus la pluie tombait en trombe. La partie était gagnée. Enfin, au bout de quelques heures, le soleil bien moins rayonnant ressentit la fatigue. Et blanc, et blanc, et blanc,
Ce combat m'a refroidi. Je vais m'allonger un peu. Épuisé, il s'écroula de tout son poids. À présent, les rayons pantelants, il éclairait notre terre sans excès. Je l'avais mis K.O. Je marquai le dernier point et j'eus un dernier mot pour Dame Lune. Merci, merci. Grâce à son eau magique, j'avais mis fin à cette terrible canique. Du haut de ma chaise, je contemplais la nature. Je baignais dans un paysage idyllique. Au-dessus de ma tête se dessinait un arc-en-ciel qui jaillissait de notre marmite. Sous le soleil au-dessus du cours d'eau, scintillaient encore des poussières d'étoiles. Heureux de mon succès, j'admirais le paisible tableau. Ainsi va la vie file, notre cours d'eau, où j'ai puisé un mot qui contenait une histoire. Oui,